الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гъоб исрафалъул дидаго ракӀалде щвараб жо бицунеб буго, нилъер ГӀусман-хӀажияс бицана, ГӀабдужалил афандиясухъеги щун къватӀир унеб мехалъ, чайги гьекъон къватӀир унеб мехалъ, гъоб рагь тӀад бугеб краналда кӀудияс гьадин квер лъун букӀанила, жоца квер чурулеб мех тӀаде биччан, гъоб лъим гӀураб мехалъ къалаанила абунха. Гъодин рагь тӀад бугеб лъималъулги исраф гьабичӀого. Цоги гъоб гӀуриса кӀудиясул тӀехьалда хъван буго, къаддасаллагьу асрарагьум, кӀиязулго, Аллагьас гьезул рухӀ бацӀцӀад гьабеги. ГӀурул рагӀалда рукӀанила гъобасан гел, гъоба бугеб гел цӀун лъим кьолеб мехалъ, гъоб цояс тӀад цӀикӀкӀун кьолеб букӀун буго, гъоб гьекъон лъугӀараб гӀодоб тӀолеб букӀун буго. Гьеб гӀурул рагӀалда ругонаниги лъималъул исраф бегьуларилан абун, гӀуриса кӀудияс абурабги буго, къуддиса сирругьу, гьеб лъималъулги биценха. Балагье, диналъул вацал, хӀурматияб гьидерил жамагӀат, жакъа диналъул вацал нуж рукӀин гуребги, цогидаб рахъалдасанги гьидерил ракьалде рокьи буго. Щай абунани, жакъа нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер вализаби, устарзаби, къаддасаллагьу асрарагьум, Сайд-афанди вукӀа, гьанже вугев ГӀабдужалил афанди, АхӀмад афанди, нилъер Масул МухӀаммад афанди вукӀа, нилъер гьидерил устарзабазул рухӀаниял лъимал руго. Гьелъ гьезде бугеб рокьиялъ кӀиабилебги нужедехун вацлъи нижер цӀикӀкӀараб букӀуна, диналъул вацал. Нахъеги нужее ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугьу. ГӀадаталилан абулел жал нилъеца ургъун рижарал жал ругоха, диналъул вацал. Я жиб шаригӀаталда гьечӀеб, я авараг шаргӀ жинца нух лъурав аварагас лъечӀеб. Нилъеца дин гьабулаго бижун, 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 бижун бачӀараб. Цоги нилъер чӀахӀиял чагӀазда лъала, ХӀамзат афанди къуддиса сирругьу вугеб мехалъ гьадин абичӀо. ХӀафиз афанди, Ибрагьим Халил МухӀаммад устар вугеб мехалъ гьадин абичӀо. Гьеб мехалъ чӀахӀиял вализаби ругеб мехалъ гьадин абичӀо. Абизе рес букӀанищ? Абизе кин рес букӀунеб? Жакъа Дибирасул МухӀаммадил жани тӀамиялъе бицунеб буго, щай гъов жани тӀамулев вукӀарав ЯгӀсубияв нижехъа Дибирасул МухӀаммад, гъос абун бугила колхозалъе хӀалтӀугейилан абун. Абун бугила гӀадамал ракӀарараб бакӀалдайил абун багьанаги батун, гӀалимзабиги вализабиги индалха ккун. Жакъа нилъер рес щвараб къоялъ нилъеца бицунилан абун, дибирзабаца, имамзабаз, муфтияс бицунилан абун, ва гьеб жо гьединищ бугеб, доз бицинчӀо, ноца кин бицулел абураб жо нилъер пикруялда хӀалтӀизе бегьуларо. АлхӀамдулиллагь, нилъер бицине ресги кьун буго, нилъ бицаралда нахърилълъинеги ккола, нилъ тӀад тарал чагӀазе мутӀигӀлъизеги ккола. Нилъ магӀаруласул цо дагьаб напс данде чӀола, я дибирас абунаниги, я тӀад вугев чияс абунаниги, я лъица абунаниги, я нилъ муфти кӀудияс, идаралъул муфтияталъ абунаниги, абураб жо гьабизе нилъеца захӀмалъулеб буго. Абураб жо гьабунани, нилъ аварагасул хӀадисалда нахърилълъаралги рукӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ битӀараб нухда тӀоритӀулелги рукӀуна. ХӀадис гурищ бугеб, нуж нахърилълъа, нуж лагъ чӀегӀерав Эфиопиялдаса вачӀун лагъ тӀад тананиги, нилъ нахърилълъала абураб жо буго. Имамасда букӀа, цеве вилълъунев чиясда букӀа, нилъ нахърилълъине ккола, гьез малъарабги гьабизе ккола. Диналъул вацал, гӀадатал Шамил имам къуддиса сирругьу, Гъази МухӀаммад имамги къуддиса сирругьу, тӀоцебе рагъ гьабулеб заманаялъ сунде гӀоло къватӀир рахъун рукӀарал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀараб нух нилъеца хвезабулеб букӀиналъ. Нилъеца гӀадаталги гьарун, нилъеца гӀадаталги гӀунцӀун, аварагасан бачӀараб дин бацӀцӀадаб къайдалда гӀадамазухъе биччангутӀиялъ. Жакъа тӀадеги вахъун дибирас абунани, гьаб жо бегьуларо, гьаб жо шаригӀат гурилан абунани, нилъ данде разехъин руго. Нилъеца гьеб жо къабул гьабизехъин гьечӀо. Масала, мисалалъе босанани, нилъ хабатӀе уна чи хвараб къоялъ. Цо мисалха. Дун вачӀуна хӀебдаса эхеде, мисалалъе, цохӀо нужее бугеб жо гурел, гӀаммаб росулъе. Дица бакъани как бан букӀунаро, дир каки чуриги букӀунаро. Яги дида как баларев чи дун вукӀуна, чӀеза машинги гьабун дун хабатӀе уна. ТӀаде жоялъе гъов вукъарав чиясул хобги мерхьуна. Дун хабатӀе вачӀиналъ гъосие щиб щвезе бугеб? Гъоб жоялъул магӀна щибха? Как баларев чи хабатӀе ин щиб? Каки чури гьечӀев чи хабатӀе ин щиб? Чияр хоб мерхьин щиб? Нилъеца хӀисаб гьабеха, нилъеда гужани гьечӀищха, мисал, дир мисал буго дица бачун жо, диналъул вацал. Гьаб нилъеца пикру гьабеш, как бакъани какги бачӀун уна хабатӀе. ХабатӀаса щвараб мехалъ хабар бицуна. Паризаяб жойищ цебе, яги как баларев чи. Нилъер мисал, яги цо жа гьекъарав чи, гъов чи щай, гъов дир пуланав гьудул-гьалмагъасул эмен вуго гьав хварав чи. Махачкаласа вахъарав вачӀуна как баларев чи гӀасаве, щиб гьабизе? Дир гьудул-гьалмагъасул эмен хун вугилан абун. Я гъос как баларо, гъоб жоги гьабуларо. Гьебищха гӀадат? Гьеб гӀадат гьабичӀунани, нилъеда гӀайибги бачӀунебха. Нилъеца гӀайибги чӀвалеб. Гьеле гьедин-гьединал жал, диналъул вацал, регьен гьабиялда тӀасанги. Нилъеца кинабниги жо бижизабун, жиб аварагас бихьизабураб къагӀидалъ гуре, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадинаб жо лъугьунеб букӀиналъ рахъун вукӀана Шамил имамги ГъазимухӀаммад имамги гӀадатал лъугӀизаризилан абун. ГӀадатазданде рагъ базилан абун. Гьеле гьеб къагӀидалъ къватӀирахъарал чагӀи гъолги рукӀана. Масала, мисалалъе босанани регьен гьаби. Регьен гьабулеб къагӀида заманаялъ чемоданалъул 30000 гъурущги кье, 25000 гъурущги кье, яги дагь гьабил абураб заманаялъ нилъеца бала дагӀба. Щайила гьеб дагь гьабулеб? Дир ясалъи, мисалалъе, дицаха абула, дир ясалъи иш дагь кьезе кколеб, дир яс къоролайищ, дун къадру-къимат гьечӀейищ, дица щай вацеб дагь гьабизе кколеб диде ирга щвараб заманаялъ? Абун бала дагӀба. Кьола вачӀинзеги вачӀун дир рокъобе 1000, 20000 гъурущ баччун щвезабула жамагӀаталъ. Баччунги щвезабун, моцӀ бараб заманаялъ биххула регьен. Гьанже кӀиабизе гъобго жамагӀат бачӀуна нахъе кьейилан абун. Нахъе кин кьолеб? Нахъе кин кьолеб? Гъоб босунги вачӀарав 10 нугӀ вугев. Къабул гьавулевги вугев 20 нугӀ. Баччун дир рокъо щвезабун нахъе кин вас кьолеб? Гъолъул бетӀергьан чи вуго дун, кьечӀого те. ШаригӀаталъ малъараб къагӀидалъ кьехале. ШаригӀат гьен кьелин эш абулеб бугеб. Нилъеда шаригӀаталъ кье абулечӀелъулха. Гьедин-гьединал жал нилъеца гьарураб мехалъ, гьеб жо буго нилъеца, гьеб жо абунани руччабаца нилъ чӀвала. Гьеб жо абунани руччабаз нилъ рокьуларо. Гьеб жо абунани нилъ къварид гьарула. КигӀан нилъ къварилъананиги, нилъ бихьинаца нилъ тӀад тун ругелъулха. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ар-рижалу къаввамуна гӀалан ниса. ТӀад нилъ тун руго, нилъер хӀукмуги билълъанхъизабизе, тӀаде кверщелги кьун, гьезда тӀад хӀалтӀиги гьабе, гьел битӀараб нухдаги тӀоритӀе, хъизамазда берцинаб къагӀидалда гьебги малъилан абун нилъ Аллагьас тӀад тун гьечӀищха. Цоги хӀадисалда иш аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Куллукум рагӀин ва куллукум масъулун гӀан рагӀиятигьи». Нуж киналго гӀухьби руго, рокъов рос вехь вуго, росулъ имам ватаниги, бегавул ватаниги вехь вуго, кинабго бакӀалда кинавниги чи жавабчи вуго, гьесда цебе бугеб рагӀияталъул, гьес цӀунулеб жоялъул гьес жаваб кьезе буго. Гьес жаваб кьолеб заманаялъ гьес гьеб жаваб кьезе тезеги буго. Гъоб МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъияс абун гьечӀищха, гӀадамал ругила, гъоб Барикъату Суюфалда, гӀадамал ругила щиб гьабулеб, гӀадаталги гӀуцӀун, шайтӀабалъул къокъаби данде гьарулел. Гьез гӀуцӀулел руго шайтӀабалъул къокъаби, бихьилилаха нуж, абулеб буго МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъияс гъоб тӀехьалда, нуж жохъ балагьилила, имахал, БетӀергьан Аллагьасги къотӀизе буго нужедаги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги гьоркьоб хӀукму, гьимахал балагьилила нужехъ. Кида къотӀизе бугеб? ГӀибадат гьабулеб, аварагасул шаригӀат билълъанхъизабулел абун нилъги рукӀун, нужеца гьеб хвезабураб, чӀунтизабураб заманаялъ гьелъул жаваб нужеца кьелила. Цо чияс, щив чи вугонаниги жинца лъикӀаб нух лъун, имагъал гьелда хадур гӀадамалги рилълъун, гьев чиясе букӀине буго жинца гьабуралъулги хадур рилълъарал гӀадамазулги кири, щив чи вугонаниги жинца гӀадатги гьабун, квешаб нухги гӀунцӀун, гъосе букӀине буго гъолъул мунагьги, гъолда хадув вилълъаравщинав чиясул мунагьги. Нилъеца цӀунизе ккеларищ, вац? Нилъер росуги цӀунизе ккола, нилъер исламги цӀунизе ккола, нилъер чӀахӀиял чагӀаца абурабги цӀунизе ккола, гьезда нахъги рилълъине ккола. Дица бицунеб жоха нижер росдал. Дица цо жо абунани, масала, гьав пуланав чиясда рагӀалде ккола, тебу шаригӀат гьечӀила, щай гьасул бетӀералъ гъоб баччулеб гьечӀелъул. Кинабниги шаригӀат гьасищ баччизе кколеб? Дир бетӀералъ жанире къолареб жо шаригӀат гуро, вац. Гьеб жо букӀин белищ? Гьеб жо буго нилъер жагьиллъиялъул, гӀодобегӀанлъиялъул гӀорхъодаса ин. Гьеб жо нилъер, ва цо имамас бицана, яги цо тӀехьалда хъвана буго, яги кӀудияс абуна. Гьаб жо бицулеб заманаялъ. Ва дида рекъечӀеб мех, гьеб жо шаригӀат гуро, вац, гьеб жо абулеб букӀичӀо. Дир имсуцаги, дир кӀудияв имсуцаги, дол чӀахӀиял чагӀияца абулеб заманаялъ дун гьеб бичӀчӀулеб къагӀидалда иш вуцӀукӀара. КӀудияв чиясе буго дир суал, масала, дица нижер росулъ абулеб. 40 сон барав чияс абула дида, гьеб жо абулеб букӀичӀила дол гӀалимзабаца. Гъоб гӀалимзабаца гъоб жо абураб жо бичӀчӀулеб къагӀидалда гъов гӀолохъанчи дов заманалъ тун вукӀанищ хӀукуматалъ? Гъов чи жинда къвачӀаги баччун, ихтилат кепалда квана-гьекъолеб, колхозалда хӀалтӀулевги дуваги гьаниги вукӀичӀищ? Гъоси гъолъул кӀварги букӀичӀелъулха, гъоси гъолъул щибго жоги букӀичӀелъул. Гьелъ нилъеца росулъ рацӀцӀалъиги, росулъ гӀадлу-низамги, росулъ имамас абурабги, нилъеца росу нилъеца гӀунцӀизе ккола, гӀадаталдаса рикӀкӀад гьабизе ккола. Нилъее ватӀанги бокьизе ккола. Нилъ ватӀан бокьулезасан рукӀинеги ккола. СагӀид-афандияс гурищ абун бугеб? ВатӀан бокьулезул кьерда чӀоларев, бокьуларо дие бер чӀван вихьизе. ВатӀан бокьулезул кьерда чӀоларев, бокьуларо дие бер чӀван вихьизе, Дагъистан бичизе торг ахӀулев, торгалда лъолев тужаралгун цадахъ дун хӀалтӀиларо. СагӀид-афандиясул рагӀаби руго, нилъеца гӀунцӀизе ккола, диналъул вацал, бацӀцӀадаб шаригӀатги, нилъеца гьабизе ккола малъарабги. Дица бицунеб жо нужеда халалъунилан абун бугониги бицичӀо рес гьечӀо. Дихъе щвараб мехалъ, руччабаца малъараб нилъеца мунагьани кколаро, диналъул вацал. Нилъехъе кьураб ихтияр нилъеца билълъанхъизабизе ккола. Нилъеца билълъанхъизабун нилъ ритӀараллъунги рукӀуна. Нилъеда гьеб тӀадабги буго. Регьен цӀаялъулги чи хвараб заманаялъ нижер дова росулъ эмен хварав вачӀана гӀолохъанчи. Гьев чиясул гьечӀо тӀокӀав вац. Гьаб кин гьабилаян вачӀуна, гьаб жо гьабилан витӀарав чи руччабаца толел гьечӀел. Дица мун бихьинчи вугищ, вац? Ле, имсул кӀал къотӀараб мехалъ эбелалъ гьабизе гьечӀо, вац. Имсул кӀал къотӀараб мехалъ эбелалъ гьабизе гьечӀо, мун вас вугищ, вац? Ирсги дуца босулеб, тӀокӀав вацги гьечӀев, имсул вацги гьечӀев, мун вахъун чӀун вилълъанхъулев чи вугищ, вац? Билълъанхъизабе, вац, дуда бажарулеб батани. Бажарулеб бачӀунани дихъ гьечӀилаги абе. Нилъеца кинабго жо, гъолъул жаваб чи кьезе вуго нилъеца руччабазе тӀамун тараб заманаялъ. Гъо руччабазул кверщаликь гъовги биччараб заманаялъ. Нилъеца гьедин гьабизе ккола халеб. Гъозе гъо божун тараб заманаялъ. Гьединго тараха гӀадатазул. Гьелдаго цадахъ бищун цоги унтараб жо бицине, дун дандчӀвалеб жо хӀарим, гӀалах, росо, кив, вац, бугеб хӀотода росдал, масала, хӀарим? Дица абулеб жо нижерги хъа, гӀестел росдал хӀарим лъихъ бугеб, гӀалах лъихъ бугеб, боцӀи кваналеб бакӀ лъихъ бугеб, росулъ жаниб къватӀибе лъим тӀолеб, улицалда гӀодоб гамачӀ лъолеб, временно мина балеб мехалъ гьагъаб жо лъихъ, вац, бугеб? Рес рекъаравщинав чияс, дица мисалалъе, мина биххула, вац, сунде гӀоло, цо дагьаб заманаялъ биххун лъугӀараб гамачӀ гъоба алде гӀодобан тола. Щиб гьабизе? Хадуб гӀадамаз гъоба кӀочараб мехалъ цо дагьаб нахъе гӀанцӀазе. Нуж балагье, кинаб росул, нижер дуба умумузул нуцӀа жанур ричӀула. Жакъа нилъер нуцӀа къватӀир ричӀула. Щивав чияс пикру гьабе бокьа росулъ. Умумуца нуцӀа киданиги къватӀир ричӀулеб букӀун гьечӀо. Щай? ГӀадамазе квалквал гьабулеб букӀун. Гъоб жо хӀарамабги букӀун. Дур нуцӀаги ричӀун, яги дуца нуцӀикӀалтӀула гамачӀ лъун мун, шаригӀаталда изну кьоларо, гьале гьал чагӀаца бицина, гӀодоб гамачӀ лъезе, дуца постоянно гъоба лъун тезе букӀине. Мун гӀодов чӀезе бакӀ босана, жаниб босана. Гьедин бацӀцӀадаб жо буго гьале шаригӀат, нилъеца гӀадатазги, нилъеца цогиязги къватӀи чӀвазабун, нилъеца инжит гьабун гьабулеб жо гуро шаригӀат. ШаригӀат буго жиб бацӀцӀадаб къагӀидала жиб бачӀараб, дица цо кӀиго назмуги цӀалила, цӀаличӀого гӀолареб, СагӀид-афандиясул рагӀаби нилъеца тӀахьал цӀалулел ругонани. Нилъеца абула, дол чагӀияца абулеб букӀичӀилан. Дол чагӀияца абулеб букӀараб жо абулел гурищ, нилъер рухӀаниял чӀахӀиял чагӀи ругел, дозул лъимал. Жакъа чанго чияс цо жо абураб мехалъ, гьал имамзабаца абула, гъоре дайинлъан рачӀараб мехалъ, гьезул дура чагӀияца абулеб бугилан, ХӀамзат-афандияс абулеб букӀичӀилан. ХӀамзат-афандияс абулеб букӀараб жо гурищ СагӀид-афандияс абулеб бугеб? ХӀамзат-афандияс абулеб букӀараб жо гурищ жакъа муфти кӀудияс абулеб бугеб? ГӀабдужалил-афандияс абулеб бугеб? Масрур МахӀмуд-афандияс абулеб бугеб? Гьез абулеб жо гурищ ТӀидиса кӀудияс абулеб букӀараб? Лъица букӀичӀилан, гьанже гӀенеккани СагӀид-афандиясухъ. Нужеца гӀадатазе гӀурхъаби лъолелани, гӀурхъи гьечӀеб баракат халкъалде рещтӀинаан. ШаргӀалъул низамалда хьвадун нуж чӀолелани, дин гьечӀел базаргаби рокъорго хутӀилаан. Халикъасул амру тун, аварагасул нух тун, талихӀ къарал руччаби, нуж гьедин бегьиларо. Нужер гьаб хьвада-чӀвади сурунго бихьуларел бихьиназеги дида къимат кьезе кӀоларо. Нилъеца тун вугелъулха, ботӀротӀар гьабизе букӀине, гъоз абураб нилъецаги гьабун. ГӀакълу бугев мукаллаф кантӀе мун вагӀзаялде, куфру тӀаса бищуге, шаригӀасул нухги тун, аварагасул нухги тун. Шубгьаяб дуниял буго, дин гьечӀеб заман буго, загӀипаб иманалъул агьлуги нилъго руго. ГӀакъиласул шагьаби хъатинир кьурдуларо. КьечӀеб давла босизе инсанасда кӀоларо. КӀодолъи тӀалаб гьаби тӀаде кколеб жо гуро. ТӀокӀаб мал, дир лишний бугилан абун, дир гӀемераб бугилан абун, гӀадамазе гӀадатлъунги букӀун, исрафги гьабун, тӀокӀаб мал исраф гьаби сахават букӀунаро. Абалай, къоас бугев баясде бесдала вахинчӀони, чӀужу гьечӀого ищха гьев вукӀине тӀалъулев? Гьаваялъ мехтаразул боцӀи гӀемерлъунилан гӀадатаз мискин чӀвайи кинаб шаргӀалда бугеб? Гьаб рагӀилъил, вац. ГӀадатазул лагъасе ужра шайтӀаналъ кьола. Аллагьасул гӀинаят гӀабидасе букӀуна. Аллагьасул кумак нилъе букӀуна, гӀадатал гьаруразе ужра шайтӀаналъги кьола. БоцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккаразда ахират кӀочон тола. Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вохула. Гьелеха, диналъул вацал, гьале гьадинаб жо СагӀид-афандиясулги буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гӀадатаздасан рикӀкӀалъизе. Цоги балай, цоги бугеб жо, диналъул вацал, дун хвана. Дун хвана, дица бачӀо, вац, нилъер магӀарухъ бугеб жо бицунев гьабсагӀат. Дун хвана. Дица как базе байбихьана 50 сон бараб мехалъ. Дида тӀад таклиф лъуна 15 сон бараб мехалъ. 36 сон, 14 сон бараб мехалъха. 36 соналъ дица цо бан, цо тун, какги бана, кӀалги ккуна. Гьанже дун хвараб къоялъ инзего ун дир васас, дир вацас дир бокьосе бачун, хъвезехъин буго дида хадуб хӀайван. Щибизе хабада гӀадамал кваназаризе, чадир бахъулеб къоялъ хъвезехъин буго, гьудубаса бачун хӀебде нахъе машинаби хьвадулел руго гӀасасан, руччабазе бикьизе пластмасс баччулаго, хамал баччулаго, дова Махачкаласа вачӀунев вуго дир сунагӀал, дида зигара гьабизе, гъосда дун эмен хварав чи хӀебда оптовый тука цеве ватулев. Щиб гьабулев? Руччабазе бикьизе пластмасс босулев. Щиб ккараб гъосул зигараялъул? Гъосул зигаралда вачӀи гӀадада хвана, гъосул жоги лъугьинчӀо. Гьеб тана, зигара гьебги тана. Гьанже дида тӀад Аллагьасул хӀукъукъада щиб, вац, гьабизе бугеб? Нижер мадрасалда цӀалулев ана цо вас. Гъосул эмен хвана. Гъосул хварасул эбелалъул вацас жинго дубасаги бачун, оц хъвезе лъугьана. Гьас абуна: «Я, дир эмен гьекъолев чи вукӀана. Гьесул гӀемерал какалги руго, гӀемерал кӀалалги руго. Гьесда хадуб хъурав оцас щиб, вац, гьабизе бугеб? РачӀа, вац, гьесул кафарат кьезе букӀине, кӀалзул батаниги, гӀалимзабаданги бан. РачӀа гьесул искъатӀ гьабизе букӀине, рачӀа гьесул налъи бецӀизе букӀине». Гуро, мун дуегӀан къай, мун гьитӀинав чи вуго. Ана. Об, нилъер лъала нахъисеб къоялъ, 50100 000 гъурущ кьун босараб кӀиго оцги ана, гьав чиясул бецӀ щибго жоги бецӀичӀо, нилъеца щиб, вац, гьабизе бугеб? Ва жив чӀаго вугев заманаялъ, 80 сон барав чияс нахъе лъолев гӀарац, гъо чияс гӀолохъанаб мехалъ как бачӀо, вац. Гъо какалда щиб гьабизе кколеб гьикъизе бегьиларищ? КӀалалда щиб гьабизе кколеб гьикъизе бегьиларищ? Гъосул гъоб жо щоларо, щолеб батани гьал чагӀиде гьикъе. Суннатаб садакъа кин щолеб парз тӀаса ккечӀого? Гъов чиясул какалъулги, кӀалалъулги, чияр хӀакъалъулги гӀумру уна, вац, дир хӀукуматалъул хӀалтӀудаго. Жакъа харжги босула дица, гьудубаса щун бикъунги босула дица, гьасухъа бахъунги босула, нухтӀа батарабги босула, ва дица дир гӀарац бетӀергьанчи дун кканищ ва? КкечӀогури. КкечӀеб мехалъ дида хадуб кин гьабулеб дир ккечӀеб гӀарац? Дица гъоб жоялъул байтулмал гьабизе ккеларищ, вац? Нилъер росулъ лъимищ, вац, бугеб, букӀине кколеб къагӀидалда, нухищ бугеб, къулгӀайищ бугеб, магъитлъищ бугеб, жакъа рецц-бакъалъе хадур чӀахӀи-чӀахӀиял оцалги хъун гьеб жо гьабизе букӀине. Нижер дуба букӀараб жо бицунеб буго. Чи хвараб мехалъ зикри балаан радалгиха, къадеги, бакъанидай къасиги. Гьанже къаси чӀужугӀадан унароха. Гъобги лъугӀизабуна. Гьагъаб Дир чӀужу унаан, вац, ункъабго нухалъ дуе. Щиб, ункъго нухалъ 5-5 килограмм чакар кьолеб бугонани, дир лъагӀалил чакар босе кколечӀо гъури, компотал гьаризе чакарги буго дий. Хвани щий гӀадамал дун хутӀун. Гьеб жо буго ха нилъер урихъ гьеб жоялда тӀад. Гьеле гьеб къагӀидалда гӀуцӀараб хали нилъеца. Гьебищ, бан гьечӀеб дица гъов чияс какги, ккун гьечӀеб кӀалги, бикъун бугеб чияр боцӀиги, гьечӀеб байтуманги, какги, кӀалги, кинабго щинаб имамас, дица абулеб жо буго, имамил абун нилъеца тарав чи вугелъул, дир эмен хвараб мехале. Тамасхан, дир эмен хванаха, дида лъала дир эмен щив чи вукӀарни, щив дица гьабилей? Абизе бегьуларищ? Абизе тарал чагӀилъа халгъул. Кинаб къагӀидалъ гьукъиле? Гьагъас абураб жо гьав чиясги гьабе. Уста эбелги лъаге, эменги лъаге, гуро, эбелги лъаге, цоги гӀагарлъиги лъаге, руччабаца абурабги гьабуге, дибирас абураб къагӀидалда гьеб жо гьабизе бегьиларищ? Гьале гьадин хъвалеб буго, нижер росулъ буго хобалалъ рукъги, квен гьабизе бакӀги, кваназе бакӀги. Гьедин бугони хобалалъ кваназе бегьилищ? Щал чагӀи кваназе? Кинал чагӀи кваназе? Щиб гьабизе жамагӀат кваназе кколеб? Рокъос щай кваназе кколеб? ШаригӀаталъул хӀукму букӀунищ? Ракъун рукӀунищ? Ракъураб заман букӀунищ? Рокъо кванай жо гьечӀого букӀунищ? Нилъер умумул заманалъ нужеда лъалеб батила, 16 сон барал балугълъиялда чи гуну мажгиталда жаниги виччалареб. Мажгиталда чедги гьанги кьолеб букӀун буго, мискинаб заман букӀун. Жакъа дуца кьеха чед, лъимералъухъе кодобе, тӀаде бахъухъе чӀван нилъеца кьола гьудуба къазабун, гьани къазабун. Дун хӀажат вугищ, имахӀо, дуца кьураб гьанал кесекалъеги, гьагӀоялъул тарелкаялъеги, чадиги? Жакъа гъоб жоялъе хӀажат гьечӀищ? Дица абухъе, гъов чиясул паризаяб какги, гъов чиясул паризаяб кӀалги, гъов чиясул байтуманги, гъов чиясул кафаратги, гъов чиясул гъолда релълъараб цогидабги, хадуб жакъа мажгитги, мадрасаги, нухалги гьабулеб жоги. Гьагъаб жо хобалалъ кванай, хоб бухъараб къоялъ сакварал чагӀи ругони гьагъаб бакӀалда гьагъал чагӀи садакъа букӀине бегьилаха. ХутӀараб къоялъ хӀайванги хъун, зикри балеб бугилан абун, хобалалъ жоги кьун гьагъаб жо гьаби дида шаригӀат хӀукму бихьулароха. Хобалазда жани гьабизе карагьатабги бутӀа гьечӀолъи. Хобалаз жани гьабизе карагьатабги буго. ХӀажатав чи вуго, доб заманалъ гъоб гьабулеб букӀун буго, гӀадамал ракъараб заман букӀун. ГӀадамал гъолъие хӀажаталги рукӀун. Гьикъулеб бугонани, жакъа гьагъаб жо исрафлъунги, гьагъадинаб жо гӀадатлъунги рикӀкӀунеб нилъер СагӀид афандиясги букӀарабго, нилъ хӀажат гьечӀелъухъ, садакъа кьола хӀажатав чиясе. Садакъаги босула хӀажатав чияс. Дун жакъа чи хвараб бакӀалда кьураб гамаялде, чурпил гамаялде дун хӀажат вугищ, вац? ГьечӀеб мехалъ гъоб жо, жакъа дир, дун холев вуго, вац, гӀолохъанчи, щуго лъимерги нахъе тун. Дир лъималаз какги тун, кӀалги ккун, дун гӀурусалъе гъурущ балазе витӀулев, дир инсул бугеб магӀишатги жамагӀаталъул кваназабулев, гьеб битӀараб бугищ, вац? ХабатӀай хъун уцалгун. Гъоб кӀиго-лъабго ос дир кьунани, дун росулъ вукӀинехъин вуго, лъимал-хъизамалда аскӀоги какги базехъин вуго, кӀали кквезехъин вуго. Дун гъурущ балазе Россия сверизе дунги витӀун, дир инсул уцал жамагӀаталъе хъун битӀараб гьечӀо, вац, гьеб жо. Дун гьеб жо рази гьечӀо, вац. Гьеб шаригӀат гуро, вац. Аллагьас тавфикъ кьеги гӀадатал рикӀкӀад гьаризе. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, нилъеда цере ругел вализабаздаги, устарзабаздаги, цере рукӀараздаги абуралда нилъ рилълъин Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.